әкият китабына рәхим итегез. Әминәләр, Гүзәл, Азалия, сәлам кыздар. Һаумы, Ләйсән апай. Кыздар, кем сәскә турында шигырь белә? Мин. Бөтәгез дәме? Әйе. Улайһа, Азалия, әйдә һин башла. Бәпин, һарыҡай баш бәпинбә, һарыҡай баш дигәнем, алтын ҡояш бәпинбә. Бәпин, өфтөнөм осоп китте, һау булып тор бәпинбә. Шиғырым шунда бетте. Һай, афарин, Азалия. Бигрәк матур шиғыр ятлағаның. Хәҙер беҙҙең Әминә һөйләй. Әйҙәле? Сың, мин күк төҫтәм, мин ҡыңғырау сәскәһем, мине өҙмәһен дәрленем, килә оҙаҡ йәшәгем. Һин дә афарин, Әминә. Бәпинбә һәм ҡыңғырау сәскә шиғырҙарын Факиһа апай Туғыҙбаева яҙған. Шулай бит, ҡыҙҙар? Эйе. Хәҙер минең уң яҡта ултырған Әминә һөйләй шиғырҙы. Минең шиғырым да бәпинбә тураһында. Әйҙә, һөйлә, Әминә. Һикерешә бәпинбәләр йәшел үлән өҫтөндә, һикерешкән бәпинбәләр алтын ҡояш төҫөндә. Йәтеш кенә шиғыр ятлағанһың, Әминә. Хәҙер Гүзәл һөйләй. Мин Умырзая тураһында ятланым. Әйҙә, Гүзәл, һөйлә. Умырзая Абдулхак Игибаев. Һаумы урман, һаумы туғай, һаумы буй етмәҫ ҡая. Ҡар аҫтынан шытып сығып, яҙ сәләмен алып килгән. Мин зәңгәр Умырзая, үҙем нәскә генә сәскә, әммә йөрәгем сая. Һалҡын боҙ ҡапламын тишеп, сал Уралға тамыр йәйгән. Мин нәфис Умырзая. Ҡайһылай матур итеп һөйләнең, Гүзәл. Вәт, афарин. Ҡыҙҙар, минең бөгөн һөйләйәсәк әкиәтем дә сәскә хаҡында. Минем дә исемем Сәскә. Дөрөҫ әйтәһең, Азалия. Азалия грек теленән тәржемә иткәндә Рауза ағасы тигәнде аңлата. Азалия гөлө беҙҙең өйҙә лә үҫә. Апай, һиңә атайың бүләк итте. Әүәт. Эйе. Әкиәт инде сәскә тураһында. Гүзәл һөйләгән шиғырҙағы Умырзая сәскәһе тураһында. Ҡыҙҙар, һеҙҙең Умырзаяны күргәнегеҙ бармы? Эйе. Ҡар иреп тә бөтмәй, сәскә табар. Матур ҡайғына Умырзаялар. Әйҙәгеҙ фотоға төшөрәйек, туйғансы ҡарарбыҙ. Әйҙә. Уны өҙөргә ярамай, сөнки ҡыҙыл китапҡа индерелгән. Дөрөҫ, Умырзаяның ғүмере ҡыҫҡа. Шуға әйҙә үҫһендәр. Беҙ ситтән ҡарап һоҡланып ҡына торайыҡ. Ҡыҙҙар, беләһегеҙме, Умырзая элек ҡыҙыҡай булған. Ысынмы? Әйе, Фәрзәнә апай Ғөбәйҙуллина яҙған. Әкиәттә тап шулай тейелә. Ҡыҙҙар, малайҙар, яҡыныраҡ килегеҙ. Әкиәтте башлайым. Умырзая. Тауҙар, урмандар араһындағы бер ауылда тол ҡатын йәшәгән. Уның Таңһылыу исемле берҙән-бер ҡыҙы булған. Күҙ ҡараһындай балаһын һәйбәт ҡараһын ҡатын. Кеше араһында кәм булмаҫлыҡ итеп кейендерер өсөн көнө-төнө эшләгән ти был. Иген иккән, төндәрен балаҫ һуҡҡан, дебеттән шәлдәр бәйләгән. Таңһылыуҙы ла әҙләп эшкә өйрәткән. Ҡыҙ бик ҡырыҫ, тик үҙенең генә һүҙен һүҙ итер булған. Шуға әхирәттәре лә юҡ икән. Төҫкә шәмсыраҡтай бик сибәр ти шул. Ауылдың бөтә ир-егеттәрен юҡ эштәрен бар итеп, һылыу йәшәгән өй эргәһенән урағандар ти. Береһенә лә күтәрелеп ҡарамаған Таңһылыу. Тиңһенмәгән ул ауыл егеттәрен. Ҡыҙҙар, егеттәр кистәрен тау ҡыҙырымында уйнағандар. Таң беленгәнсе йырлап, бейегәндәр. Унда ла йөрөмәгән ти был ғорур ҡыҙ. Балаҡайым, көнө-төнө сигеү сигәһең, бәйләм бәйләйһең, бер сығып әйләнһәң ни була? Йәш елкенсәк менән күңел асып ҡайтыр инең бит, тип әйтә ти әсәһе. Кәрәктәре бар ине. Үҙ-үҙемде кәмһетеп,
Тирес ескәп, туҙан туҙҙырып йөрөй торғаным юҡ шулар менән, тигән тәкәберләнеп ҡыҙыҡай. Ҡыҙҙың бәйләнгән, сиккән әйберҙәрен ҡарап, әсәһе баш сайҡап ҡуя. Гел генә ынйы, ҡар бөртөктәре менән биҙәгән ул ҡул эштәрен. 18 лә тулған Таңһылыуҙың яусылар күп көттөрмәгән. Иң тәүҙә кәләшлеккә әйттерергә күрше егет кергән. Ҡыҙ егеткә әйләнеп тә ҡарамаған ти. Әйе, гүзәл. Балаҡайым, етеш торалар. Ата-инәһе яҡшы кешеләр. Егет тырыш, эшсән. Киреләнмә, ҡыҙым. Миңә лә яҡын, ара-тирә инеп сыҡһаң да, күңелем булыр, тип өгөт-нәсихәт биреп ҡараған әсәһе. Ҡаф тауы артына китеп, ошо ауылды ғүмере күрмәһәм дә үкенмәйем. Тау-тау ынйы өйһә лә йылҡылдап торған ебәктән күлдәк, ынйы, мәрйен, аҫыл алҡалар бүләк итһә лә, сыҡмайым уға, тип яуап биргән ти ҡыҙыҡай. Әсәһенә уфтанып, күршеләрҙән ғәфү үтенеүҙән башҡа бер ни ҡалмаған ти. Тирә-яҡ ауылдарҙан да ҡыҙҙың ғәжәп матурлығы тураһында күп ишетеп, дәртләнгән егеттәрҙән яусылар килә. Уларҙы ла тиңһенмәгән Таңһылыу. Ғүмер ваҡый ерҙә соҡонаһым юҡ. Ынйылы ситек, аҡҡош мамығынан ҡалпаҡ, яҫтыҡ түшәктәр бүләк итһәләр дә сыҡмаясаҡмын, тип ҡорт киҫкән ҡыҙыҡай. Кемгә генә барырһың икән, балаҡайым, тип илаған ти әсәһе. Ерҙә соҡонғандың тамағы туҡ була ул, ҡыҙым. Ниндәй эшсән егеттәрҙе ҡәҙерһеҙ кире ҡаҡтың бит. Үҙемә күрә табылыр, тип кенә ҡуйған Сибәркәй. Күп ваҡыт та үтмәгән, көмөш ҡыңғырауҙар яңғыратып, ҡапҡа төбөнә 3 аҡ буҙат туҡтаған ти. Ҡунаҡты ҡаршыларға әсәһенән алда Таңһылыу үҙе атлығып ҡапҡа янына сыҡҡан. Һине алырға килдем, һылыуым. Ҡаф тауы артына, мәңгелек ынйылар иленә елербеҙ. Минәҙер, тип ҡыҙ егет килтергән ынйы итектәр, сем ҡара күҙҙәренә килешеп торған ынйылы күлдәк, аппаҡ мәргендәр, алҡалар, беләҙектәр кейеп алған да, мамыҡ юрғандарға уранып, санаға менеп тә ултырған ти. Балаҡайым, күҙ нурым, китәһең дә меней, һағындырыр бит әле тыуған яҡ, күрше-күләндәрҙе лә күрмәй, фатиха ла алмай, тип аптыраған әсәһе. Кәрәктәре бар ине, тигән тәкәбер ҡыҙыҡай. Сапсынып торған аттар ҡуҙғалып та киткән. Әсәһе ҡапҡанан сығып барған санаға дебет шәл генә ырғытып өлгөргән. Иҫ китмәле булған ти. Ҡаф тауы артындағы ил. Бөтә нәмә ап-аҡ ынйы менән ҡапланған. Ынйы тауҙар, ынйылы ағастар, ынйылы үләндәр. Аллаға шөкөр. Бысраҡ ерҙән, тирес еҫенән ҡотолдом, тип шатланған ти Таңһылыу. Көн артынан көн, йыл артынан йыл үткән. Ошо ап-аҡ ынйы ҡарҙар илендә күңеле өшөй башлаған бер заман Сибәрҙең. Әсәһенең йылы ҡулдары бәйләгән дебет шәл менән генә әҙерәк имшенгән. Һағынған шул тыуған илен, ауылын, әсәһен, йәшел үләндәрҙе, тиңһеҙ ҡырҙарҙы, һомғол талдарҙы, зәңгәр йылғаларҙы ҡыҙыҡай. Бер генә ҡайтып, ер, тирес еҫен еҫкәһәң ине, дип илаулаған ул үҙенең ирене. Күңелең нимә теләй, бөтәһе лә бар, тағы ни етмәй, дип төҫһөҙ күк күҙҙәре менән бик һалҡын ҡараған һөйгәне. Бер айға ғына ҡайтарһаң ине мине, дип ялбарған уға матурҡай. Юҡ, булмай, бер ай күп, тик шулай да мин һине бер аҙға ебәрә алам. Аппаҡ ҡарҙар епшекләнгәс, ҡайтып әйләнерһең. Ҡар иреп бөтөп, йылыға тарта башлау менән мотлаҡ кире килерһең, тиеп әйткән ти. Яҙ еткәс, ауылына ҡайтҡан ти Таңһылыу. Ҡасандыр ул йәшәгән йорт юҡ икән. Әсәһе лә күптән донъя ҡуйған булған. Уны күргән, белгән ауылдаштары ла ҡалмаған. Таңһылыуҙың күңеле бик кителгән. Ул тау битләүенә менеп, үкһеп илаған ди. Үҙен йыуатырға килгән кешеләргә тормошон бәйнә-бәйнә
һөйләп биргән. Ғүмеркәйҙәрең заяға үткән икән, балам, сит ерҙәрҙә, дип бер әбей башынан һыйпауы булған сәскәгә әйләнгән дә ҡуйған Таңһылыу. Умырзая дип атағандар уны. Иңдәренә әсәһе бүләк иткән дебет шәлен һалып, һәр яҙ һайын бик әҙгә генә ҡайта ул тыуған яҡтарындағы тау битләүҙәренә. Бына шулай. Бына ни өсөн Умырзаяның ғүмере ҡыҫҡа икән? Тыуған яҡтың ҡәҙере сит ерҙәрҙә генә беленә шул. Алтын, көмөш яуған ерҙән тыуып үҫкән ил артыҡ дип халҡыбыҙ юҡҡа ғына әйтмәгән бит. Малайҙар, ҡыҙҙар, тыуған илебеҙҙе яратайыҡ, һаҡлайыҡ. Ә бөгөнгә, ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ, хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ! Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар,